Assalamu alaikum. Pozdrav. Zdravo mi bili. Dobrodošli u novi video na mom YouTube kanalu. Nalazimo se u nacionalnom parku Blidinj, gdje se penjemo na jedan od vrhova planine Vran. Temperaturu koju nam je jutros pokazalo u autu bilo je -6, međutim ovo sunce ne daje takav utisak i veoma je ugodno, fino, iako se mraz dobro primijeti. Ne znam da li možete da čujete ovu ptičicu koja ovako lijepo pjevuši. I sa ovim suncem imate osjećaj da je proljeće. Nalazimo se na 1200 i nešto metara nadmorske visine. Prvi vrh koji će se pojaviti pred nama jeste Vran, negdje oko 2020, ja mislim. Između njega i velikog Vrana ima jedan vrh koji je 1900 i nešto. I onda ćemo se popeti na veliki Vran koji je 2074 metra nadmorske visine, ako se ne varam. Počeo je lagani uspon. Za sad je veoma lagano. Vrijeme je, hvala Bogu, idealno. Ovo dole, ako možete da vidite iza ovog vodaseta, je jezero Blidinj, najveće planinsko jezero u Bosni i Hercegovini. Odavde se pruža malo otvoreniji i ljepši pogled na jezero Blidinj. Ovo dole je grad Jablanica i nažalost pod oblacima guste magle. Ovo je pjesma samo o njoj, za dane kad se o sreći snilo. Bješe i suza, bješe i tuge, ali sreće sa njom je bilo. Bješe i suza, bješe i tuge, ali sreće sa njom je bilo. Ono što drugima ne mogu reći, zašto sam lutao i suze lio. Prvi vrh
Vran, 2020 metara. Još malo pa osvojen. Jablanica, konj ispod maglom. Bjelaštica, čvrstica. Tamo je prenj. Prelijepi pogledi. Čitavim putem nije bilo snijega, ali na vrhu neizbježan. Ovo je priča života mog, sjećanja draga, ne daju mi mira. Pjevam i gledam ja srećne ljude, dok ti po meni muzika svira. Pjevam i gledam ja srećne ljude, dok tiho meni muzika svira. Nakon pauze na Vranu, ekipa je odlučila ipak da idemo na kvotu 2006, a da veliki Vran ostavimo za drugi dan. Zaklonjeni od vjetra, lakat je za kratku pauzu i doručak sa ovim prelijepim pogledom. Sa ove tačke se pruža otvoren pogled na jezero Glidinje. Ovo je meni ostalo još kajanje koje dolazi kasno, ranjene suze i ruke njezne i dane kasno Kvota 2006. sanjene suze i ruke njezne i dane kasno voljeli strasno. Ono što drugima ne mogu Pošto je na vrhu reći, zašto bio jak vjetar, već smo krenuli nazad. Ispred nas se pruža prelijep pogled na čvrsticu. Za ovaj put obišli smo 2 vrha, ostala su, ja mislim, još 2. Mali Vis i veliki Vran. To ćemo ostaviti nekada za ljetni period, ako Bog da. Niko od nas nije dovoljno stručan da odgonetne koja bi ovo životinja mogla biti. Ali nekako liči ili na srnu ili na divokozu. Postoje mogućnosti da je divlja svinja. Evo, ovo se zove, kad ti prijatelj kaže, znam ja prečicu. Nije mi lani. Čujte me, ljubavi sam žedna, jer je pjesma jedna nama suđena. Pjevat ću vam šta mi srce zna, pjesme sa svih strana planina. Čujte me, ljubavi sam žedna, jer je pjesma jedna nama suđena. Čujte me, Bilo ovo jedno teško spuštanje kroz ovaj klek, oštro kamenje. A tu smo već kilometar do auta. Sad je pred nama sve livada, ali i dalje prevladava prelijepi pogled na čvrsnicu. Došlo je vrijeme, kući moram poć. Srebreni Cadillac pretiče sve. Aerodrom Kennedy čeka me, aerodrom Kennedy čeka me.
Amerika Približavamo se lagano tiho kraju spava, današnje na aerodromu turi na planinu svjetla Vran plava. i dva vrha. Kući, kući, kući Kao što možete da vidite, neki od nas u kratkim rukavima. Vrijeme nas je danas baš poslužno, hvala dragom Bogu. Kućo moja jedina, Prelijep dan, rodna fino grodo, društvo, kućo moja jedina, fini vremenski uslovi, fin uspon, fina tura i fini pogledi čitav je svijet na našu lijepu na dlanu mom, domovinu ali Bosnu ja i Hercegovinu. sanjam o domu svom, ali ja Jer ova zemlja, samo o domu u njoj se svom. živi srce, u njoj se voli srce i ovu zemlju ne može da voli i u njoj ne može da živi samo onaj ko nema srce, to jest onaj čije srce prljavo. Na aerodromu svjetla plava, kući, Staci, kući letim Kosovo, ja. janjete ovce, Jugo, jugo, rodna ne znaš šta se ovdje grudo, desi. kućo moja jedina. Jugo, jugo, rodna grudo, kućo moja jedina. Amerika tiho spava, na aerodromu svjetla plava. Kući, kući, kući letim ja. Jugo, jugo, rodna grudo, kućo moja jedina.